Всё к лучшему. Всё хорошо, а будет ещё лучше. Надежда умирает последней, как говорится. Всё хорошо. Самое главное, что наша совесть чиста. Это точно. Пожалуйста, выходите все, конвой уехать должен. Можно? Можно? 59 Уголовного кодекса Российской Федерации наказание до 2 лет 6 месяцев, а по части 2 статьи 318 УК РФ до 3. Нохчийчохь дӀаяхана йолу судехьа санна, набахташкара хьалхе араялийта мегар дац аьлла, цу тӀехь сецна уьш. И ара ца хецара, цунах хуьлуш долу сан ненан зе, хьалхара дерг и цуьнан могушалла ю, цуьнан могушалла, и могушалла гӀаллалар. ХӀунда аьлча и набахти чохь мел йолу лоьран тӀе ша яха ма-еззара цуьнан лела аьтту бац, хӀинццалц и цига кхачале, и леллера Нохчийчохь Ӏаш хенахь а, Оьрсийчохь Ӏаш хенахь а, иза даимна лелаш хуьлура, хӀинца цуьнан и аьтту бац. ТӀаккха и дӀа ца хетар, и хьалхе дӀа ца хецара, цуьнан лоьра тӀе лела бакъо ца ялар санна лору ас. КхидӀа Верховный судехь хӀун хоржур бу цара, цара хӀун дийр ду вай хьожур ду, гур ду, хӀунда аьлча хьалхе а цара дина долу приговор, йина йолу решение мелла кӀадйора.